zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no ces kuv tuaj sau cov qaib nram teb no. Cov qaib no ces muab txhoov tsev tag ces tshuav ob peb tug noj xwb na. Ho kuv tus lau Eb Mus ces nyob puag tim cov hav pob kws tid na. Rau qhov tias lub caij no xaum ces tsis nrog poj ces nws mus rau ub rau no xwb nws tsis nrog poj lawm. Cov poj tshuav tib tug ntawd thiab ob tug poj nkauj xwb na. Tus lau txuam ib ces tus ntawd ces nws nyob nws na, lwm xyoo tso nws nyob nws ua me nyuam. Cov me nyuam ces kuv txhoov tsev tag na, tshuav ib zag thiab txhom tsis tau. Ntawd ces mus pw khaub xwb txhom tsis tau na. Tus lau Eb Mus tsis los. Los ob tug nkauj na, ob tug nkauj no ces ob tug nkauj F2 na, ob tug poj txuam ob, yog tus lau nyob tid cov me nyuam ntawd na. Nyob puag tid, nej zoo saib na, nyob kiag rau puag tid na, tim qhov do do tid na, tus lau Eb Mus na, qus kawg li tsis kam los li na. Lawv tias los cov poj nkauj xwb. No ces kuv twb ntes peb tus poj mus tsev na, ces sim no ces tshuav plaub tus lawm xwb na. Cov poj pem tsev ces kuv muab kaw nrog tus kuv thaij nej tau thaij na. Kuv muab kaw nrog tus ntawd tab sis tus ntawd ces tseem khav poj xwb tsis tau paub pov poj na, ces kuv muab tso, kuv muab coj los kov lawm, coj los kov kom hnub seej seej thiaj tau mus dib na. Tus lau Eb Mus nyob puag tid, tsis paub los, tsis paub los saib nws li. Hnub twg cov pob kws ces deb deb ces thaij tsis pom na. Lub caij ces nws hloov plaub na yom, ces nws ces yeej xaum lawm, yeej dub nciaj xwb no mas. No na, puag tid na, zoo saib nej thiaj pom na. Deb deb ces pom yau yau them xwb na. Tid, lau txuam ib na. Tsis paub los na. Kuv ob tug nkauj txuam ob no ces nws kuj nyob nws na, nyob nws, yog tias yuav tso lau no ces mam nqa tuaj pem tsev tuaj tso. No na, nqa yuav txog tim lawv cov liaj tid na. Tid na, tab tom los na. Ces kuv twb nyob saum tsev liaj kuai xwb na, nyob saum tsev liaj thaij xwb. No zoo nkauj kawg na, siab ceg thiab, uas taw dub thiab, zoo nkauj kawg na. Thaum tus lau txuam ib tid ces thaum mus yuav los ces uas lawv tso tus poj tsis zoo nkauj na yom, ces ko taw nws muaj ntsis dab tuag thiab, ces ko taw tsis tshua zoo nkauj na. Los na, tid na, los txog tid na. Kuv yuav cuab seb nws puas los thaij rau peb saib na. Tus ntawd mas cuag qaib qus xwb lauj, tsis kam los ze li. Nam kiag tias cov poj no na, nws twb tsis kam los na, tsuas tias pom cov los los noj ces nws thiaj lam los xwb na, qus tshaj plaws li na. Nws nyob deb li 10 tawm daj ces uas yus pais xwb ces khiav na. Qus tiag li. na, los txog ntawd na. Xaum mas tis tw hle tag li na. Lub caj dab ces dub nciab xwb na, ho lub ib ces xaum lawm ces me me lawm. Zoo li yoov muab tom kawg xwb. Yoov muab tom tom lub ib ces lub ib nws tsis tshua zoo nkauj ne yom. No na. Qus kawg na. Koj nyuag txav taw xwb ces nws npaj khiav xwb no tus lau txuas iab na. Hnub no ces mob mob thiab tuaj xyuas tsis tau na. Tuaj xyuas peb zaug tab sis nws tsis los ces tsis tau thaij rau nej saib na. No, tw tej hle tag li na. Lwm xyoo kom nws rov qab hloov dua cov plaub ces thiaj zoo nkauj. Siab ceg, siab ntshua ho ko taw dub nciab xwb tab sis ko taw tsis tshua zoo nkauj thiab na. Tus no ces kuv nyuam qhuav yuav xwb tus no, yuav thaum lub 4 hli ntawd na yom. Tus no ces kuv yawm yij twb muab thaij thaij tso thiab na, tus no tab sis tsis muag na tus no. Kuv yawm yij lub YouTube ces lub Muaj Koob Qaib Qus na. No na, tus zoo nkauj dua ces yog tus hauv no. Tus hauv no ces tw ntev thiab zoo nkauj kawg na. Tsis pom tus poj coj ib pab ib zag me nyuam ntawd na. Tus poj coj ib zag me nyuam ntawd ces tus ntawd ces coj li muaj xya yim tus thiab. Ob tug muaj ob tug poj nws tshau tshau na. Ob tug poj nws tshau tshau cov plaub ntawm caj dab na. Ob hnub no ces muaj muaj mob ces twb tsis tau lawm na. Nkees kawg li tab sis tshuav yus cov qaib ces yus thiaj lam peem peem tuaj xwb. Yog tias tsis yog yus cov qaib ces yus puas tuaj na, rau qhov tias mob ces mob sab dhau lawm. Yog tias pais ua ua zog los ces mob, muaj mob taub hau na. Ua cas siab muab caum tod ne. Tus lau ib mus na, lau tus ib. Tus no ces lwm xyoo uas qab hloov dua plaub ces tus no thiaj zoo nkauj ne, tus no qaib liab daj na tus no. Kuv tsis tshua daj them them thiab na. Ua yog kuv lub xov tooj ces nws thaij uas tsis tshua pom zoo rau qhov tias nws tsis yog cov iPhone thiab cov Samsung na. Cov no ces yog cov maiv uas pheej pheej yig xwb, ces thaij nws tsis pom zoo ib yam li cov maiv uas kim nyiaj na. Los nej pab nrog caum kuv tshooj thiab pab nrog kuv saib na. Kuv tshooj ces kuv tsis tshua khoom thaij thiab kuv muaj hauj lwm ntau ntau ces thaij tsis tshua tau rau nej saib ne yom, ces nej tsis muaj neeg uas yuav los tiv tam kuv li na. Rau qhov tias yus kuj mus tiv tam ob peb leej thiab mas, tab yus tiv tam neeg tsis tau coob them thiab no mas hais na. Ntawm cov nrov nrov ces yus tiv tam pais los lawv tsis rov rau yus lawm yom. Yog tsawg tsawg tus nyuam qhuav ua YouTube no ces lawv thiaj li los pab caum yus xwb yom. Yus cov tsis nrov no ces yus mam peem yus mam sib pab xwb lauj. Ho li luag cov nrov nrov ces koj txawm yuav mus comment thiab koj txawm yuav mus tiv tam lawv tshooj los lawv yeej tsis rov rau koj li na. Tsawg tsawg leej uas nws thiaj rov xwb na. Kuv xov tooj ces hais lus ces tsis tshua hnov, tsis tshua hnov nrov them na. Rau qhov tias nws tsis yog xov tooj zoo ces nws thaij ces nws yuav tsis pom zoo thiab yuav hais lus nws yuav tsis tshua nrov them, nej ua zoo mloog na. Muab tso ib ntu no mas pob ko taw mas ntse kawg li na. Thaum uas yuav los na, ces nws pob ko taw yeej ntse ntse mas, tab sis Kuv txiv lawv, kuv txiv tias chob chob neeg ces kuv txiv muab txiav me me pem ntsis yom. Ces zaum no muab tso tso twb rov qab ntse qub na. Kuv los thaij no rau nej saib xwb yom, rau qhov tias yuav mus tsev thiab twb, ib yam li twb 10 moos ntau na yom, ces yuav mus tsev thiab, rau qhov tias mob mob taub hau thiab twb tau noj tshais na kuv na, rau qhov tias lawv noj fawm xwb ces tus tswv hiav tias yuav noj tsis tau. Mas sib ntsib nej dua rau rov lwm txoj video na. Nyob zoo nej os.